Ырсехет тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем пирӗн тӗлпулу. Паян эпир сире Атнер Хусанкайпа курнӑҫтарасшӑн. Хаҫат-журналсенче, радио-телевиденипе ун пирки чылай калаҫнӑ, хӑйне те сӑмах панӑ. Апла пулин те вӑл пире кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Ун хыҫӗнче темле вӑй, хальлӗхе сӑмах тата ӑнлава калӑпланманскер тӑрать. Ҫав вӑй пире илӗртет ӗнтӗ унра. Эсир асӑватӑп ҫам пек ӗнтӗ лозунг тенӗ лозунг мар, ну вот сирӗн вӑл эсир ҫырни асра юлать чӑваш интеллигенци хушшинче эсир сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче ӗнтӗ асра юлнӑ ҫавӑн пек ӗнтӗ чӑваш пулмалла тесе. Мӗнле пулсан та чӑваш пулмалла. Карян тӑрах эсир мӗн тӑвӑрникмӗш ҫулсенче, тӑвӑрникҫӗмӗрсенче ҫыртӑр чӑваш пулма пит йывӑр тесе. Карян тӑхӑрвун пиллӗкмӗш, тӑхӑрвун ҫиччӗмӗшсенче эсир ҫырма пуҫларӑм тесе ӗнтӗ темле ҫавӑн пек сыра пусӑрӑнчӑк кӑмӑл хупласа илме пуҫларӑм пек. Только ҫыратӑрччӗ сумеречное состояние тесе. Кунта ҫав пек пулса тухрӗ ман шутпа. Вот ҫав халӑх хушшинче сарӑлнӑ наци шухӑшӗсем, вӗсем пулнӑ чӑнах та сарӑлнӑ пӗр тапхӑрта. Вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле паллах. Анчах кунта ҫавӑн пек япала тупӑнаҫҫӗ ҫынсем, пирӗн патра кӑна мар, ман шутпа вӑл нумай ҫӗрте те ҫавӑн пек. Ҫав шухӑшсене улӑштарса, пӑсса, сутса сутма тытӑнаҫҫӗ. Вара вӑл чӑнах та темскерле кӑмӑл, сан кӑмӑлу хуҫӑлать. Эс куран вӑл ҫав ырӑ тӗллевпе ҫав сан тӑван халӑху малла кайтӑр тесе каланӑ шухӑш вӑл кайран пӑсӑлса каять, вӑл пач урӑхла ҫаврӑнса темскерле ну, хӑйне хирӗҫле мар, но темскерле пысӑк шухӑша ҫаврӑнать вӑл. Вот ҫав питӗ мӗнле калама кӳрентерет, паллах ӗнтӗ савӑнтармасть, вара кӑмӑл та хуҫӑлать. Вот может быть ҫавӑн пек пулса иртрӗ пирӗн, хамӑрӑн. Пирӗн мӗн ҫитмест, ҫав наци юхӑмӗнче эп хам ӑнланнӑ тӑрӑх, эпир ҫак 10 ҫулхи тапхӑра, ытларах та унта пӗр 12 ҫул пулать пулин те, ҫак наци юхӑмӗ вот хальхи вӑхӑтра, хальхи тапхӑрта аталаннӑ аталаннине эпир халь те пӗтӗмлетсе, тишкерсе тивӗҫлӗ хак паман. Нумай, нумай вӑлсем ҫырӑнса юлман. Эпир ӗҫлекен, санпа иксӗмӗр ӗҫлекен гуманитари ӑслӑлӑхӗн институчӗ пур унта. Унта социологсем те пур унта. Ну, нумай мар пулсассӑн та. Унта историксем те пур ӗнтӗ. Вӗсем тем те тӗпчеҫҫӗ. Унта Крымшӗмӗрте чӑваш миҫе унта мӗн ҫӑпата унта мӗн хатӗрленӗ или темскер унта миҫе пӑт унта мӗн ыраш мӗн пуҫтарса пынӑ. Тата ытти те, ну, кирлӗ вӗсем, ун пек статистика материалӗсем. Анчах та хальхи вӑхӑтра тӑвӑнакан историне вӗсемшӗн вӑл истори мар. Ӑна вӗсем сӑнаса пымаҫҫӗ тейӗпӗр. Ман шутпа вӑл япӑх. Наци шухӑшӗ вӑл хӑй мӗн аталанмалла. Вӑл ҫав пек темскер хытса ларнӑ япала мар, догма мар, вӑл пурнӑҫ улшӑнать. Эпир те улшӑнатпӑр ҫынсем, наци шухӑшӗ хӑй те урӑхла пулмалла. Пирӗн пур ҫавӑн пек вот ҫынсем тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗсен ятран та калама пулать. Вӗсем тахҫан илтнӗ темскерле шухӑш 12 ҫул каялла, вунӑ ҫул каялла. Вӗсенчен вот халь, хальхи вӑхӑтчен ҫав ҫӗнӗ шухӑш илтейместӗн. Вӗсем ҫавӑн пек пур унта вӗсен темиҫе, ну, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, вуннӑ темскерле, мӗнле каламалла, кӗске шухӑш. Вот. Вӗсем ҫавна яланах калаҫҫӗ. Вот вӗсен хоть темелле самантра, хоть те хӑҫан вӗсемпе тӗл пул, вӗсем ҫав шухӑшсемех калаҫҫӗ. Ну, ман шутпа, наци шухӑшлавӗ хӑй вӑл аталанса пымалла. Вӑл хӑй, мӗнле калама, чӗрӗ япала. Ертӳҫӗн калаҫать, он ирӗлсе ҫухалмалла та, калӑпӑр, хӑйӗн урлӑ ӗнтӗ сасӑ пулса эп мар, манра ман урлӑ ҫӗрпин сас калаҫать. Пирӗн ертӳҫӗ чӑваш наци юхӑмӗнче, ман шутпа, ун пек ӑнлав пулмалла та мар. Пирӗн пулмалла кунта хӑйне майлӑ ушкӑнпа ушкӑнпа ертсе пымалла, урӑхла каласан. Темиҫе ҫын. Вот халӑх айӑпланӑ сектантсем тесе. Ман ҫине тиенӗ ҫавӑн пек ертӳҫӗ, наци юхӑмӗн ертӳҫи пулнине. Но эп хам ӑна нихҫан та ун пек йышӑнман. Ман шутпа, наци юхӑмӗ вӑл Вӑл секта пулмалла мар-ҫке. Вӑл япӑх, мен ҫавӑн пек вот наци юхӑмӗшӗн япӑх пӗр ҫын калӑпӑр мен ертӳҫӗ пулнипеле. Вот или пӗр тӗслӗх, тен, ӑнӑҫлах мар вӑл тӗслӗх, ҫапах та. Вот Жириновский парти, ЛДПР тетпӗр. Унта никам та ҫук унта, мен Жириновскисӗр пуҫне. Вӑл пӗрре кӑна вӑл. Вот вӑлна ертӳҫӗ калама пулать. Унта вот пӗтӗм парти, вӑл Жириновский кӑна. ЛДПР это ку вӑл Жириновский, Жириновский вӑл ЛДПР. Все. Унта урӑх унта ыйту ҫук унта. Ыттисем унта ҫук вӗсем унта. Халӑх чунӗнче уйрӑм мӗнсене тивертет-ха вӑл пурпӗрех ҫав Ну, тивертет вӑл. Ну, паллах ӗнтӗ, камитле унта хӑтлансан, мӗн тусан тем те тума пулать. Но анчах та маншпа чӗрӗ наци юхӑмӗн, ҫавӑн пек сывӑ наци юхӑмӗн, урӑхла каласассӑн, унта ҫавӑн пек ертӳҫӗ пӗр ҫын пулмалла мар. Пулмалла мар. Вӑл хытса ларнӑ япалан, патшалӑх тытӑмӗн, тоталитарлӑ тытӑмӗн пулма пултарать вӑл пӗр ертӳҫӗ. Ну, пулнӑ унта Ленин, Сталин тата ытти хытӑсем. Вот Турци калӑпӑр, Турцире те тӗслӗх вырӑнне пурӑннӑ. Кемаль Ататюрк питӗ пысӑк ҫын, патшалӑх ҫынни, ҫӗнӗ тӗрӗк Турци патшалӑхне тунӑ ҫын. Вӑл чӑнах та унта вӗсен ертӳҫӗ. Вот уна пуҫ ҫапаҫҫӗ, кашни вырӑнта, кашни кӗтесре унта унӑн клетки тӑрать, темскерӗ. Уна яланах мӗн ун сӑмахӗсемпе усӑ кураҫҫӗ таҫта, вӗсем мӗн ҫапнӑ ҫав сӑмахӗсене. Но анчах та ҫав вӑхӑтрах ҫав чӑн-чӑн Турци тӗрӗк наци юхӑмӗнче унта пач урӑхла ҫынсем пулнӑ. Вӗсем яланах пулнӑ оппозицире, тӗрмере ларнӑ ҫав, ну, Кемаль Ататюрк вӑхӑтӗнчех, кайран та тӗрлӗ режимсенче. Алпарслан Тюркеш унта тата ыттисем те. Ӑна вӗртес вӗсем кӑткӑс, темскер унта халӑх валли мар, ну, эп нихҫан та мен ҫам пек вот ятарласа халӑх валли ҫыратӑп тесе ӗнтӗ ҫам пек шухӑшламан. Вот хам ҫырнисенче ку вӗсем хам чун витӗр кӑларнӑ япаласем, ӑнлавсем нумайӑшӗ. Сире президента суйланӑ халӑх кӗтетчӗ тытӑн ҫав темле вот Президент суйлавӗ вӑхӑтӗнче те нихҫан та ҫам пек юри, ҫам пек халӑха юрас тесе ҫам пек шухӑшсем каламан. Каламан. Ну, хӑш-пӗр шухӑшне пачах та каламан, мӗншӗн вӗсене вӗсем йывӑр шухӑшсем пулнӑ. Вот. Но анчах та ҫам пек вот суйса, мӗн туса, ҫам пек темскер ну, калама тӑрӑшман. Пултарнӑ. Вот вӑл ҫав дау пирки калаҫас пулсассӑн та калӑпӑр вот ҫав йӗркене тытса пыма тӑрӑшатӑр ведь. Унта та ҫав япалах вӑл. Вот, книге вот Марченко кунта еще ҫак кӗнекере ҫырать освобождение от энергии. Унта медитаци тунӑ чухне те вӑл пушатать йӗри-тавра. Иккен вӑл хӑй ҫӗрмелле вырнаҫнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫак Раҫҫей ҫӗрӗнче, эпир те унта кӗрепӗр, вӑл пирӗншӗн питӗ юрӑхлах мар тет ҫав япала. Вот чӑнах та ҫке калӑпӑр, ну, мӗнле калӑпӑр, ЧНК та вӑл темле Смольный пулаймарӗ-ха пир, ну, темле ҫынсем пушанса пушанса пычӗҫ те вӗҫӗнче юлмарӗҫ тенӗ пекех ӗнтӗ. Смольный пулаймарӗ. Кунта Смольный уна тӑвас текенсем, туркайсем унта, вӗсем кайран питӗ лайӑх кӑна пӗр чӗлхе тупнӑ мӗн хальхи влаҫ тытӑмӗпе. Вӗсем Смольный, Смольный тӑвас тесессӗн эпир чи малтан революци темскер таҫта тапхӑрӗнче мар, темскер Смольный тума унта. Ну, кунта ӗнтӗ... Революци пирӗн куна патра, пирӗн патра ырра пуль-ха вӑл, эп шутлап-ха, пуҫланман-ха вӑл хальлӗхе ҫавӑн пек революци, темскер унта юн тӑкмалли тапхӑр. Ҫавӑнпа та кунта тӑрӑшнӑ пултарнӑран ҫав ӑс-хакӑлпа, шухӑшпа ҫӗнтерме, хальхи влаҫа вӗрентме тӑрӑшнӑ. Анчах урӑхла майсем ман шутпа пирӗн патра пулман та. Эпир шел пулин-и, шел пулин мар-и унта, эпир чечен халӑхӗ мар, пирӗн хӗҫ-пӑшал ҫук. Ҫавӑнпа та кунта Смольный тумашкӑн кирлӗ урӑхла, мӗн, пачах урӑхла лару-тӑру, урӑхла халӑх кирлӗ. А кунта енчен те эс ларан кунта, кунта Смольный мӗн мӗнле каламалла, тума майӗ те пулман нихҫан та. Ну, ытарлӑ калав ӗнтӗ. Ун ҫинчен пек калаҫать, мӗн Туркай сӑмахӗ тӗртӗх каларӑр вӑл, кунта капла-капла, мӗн ҫитмест тете, хӗрӳлӗх, чӗрӗлӗх тете. Шухӑшласа ларатӑр, абстрактлӑ, капла-апла тесе калаҫатчӗҫ ун чухне. Ҫав Ман шутпа, чӑнах та вӑл астӑватӑп Петӗрен каланӑччӗ, мӗн тесе чӑвашӑн тет, эп калап, чӑваш вӑл мӗн ҫын ҫинче пурӑнма юратмасть. Вӑл калать, вӑл уя тухать, пӗччен ҫӳрет, уна ҫитет вӑл. Ҫутҫанталӑкпа хутшӑнать, вӑл хӑй пӗччен вӑл турпа калаҫать. Вӑл тен ҫав пирӗн хамӑрӑн наци уйрӑмлӑхӗ вӑл тен, вӑл калӑпӑр сирӗн ҫитменлӗх мар, атту калаҫ илтен унта Атнер Петрович сивӗ ҫын, ун патне пыраймасть, унпа калаҫма ҫук тет. Тен, пирӗн кашнинчех ҫав ларать вӑл, темле вот уйрӑм тӑранлӑх калӑпӑр. Ну, даулӑх, урӑхла каласан, вӑл пур, кашни чӑваш чунӗнче шутлать. Вӑл чӑваша питӗ ҫывӑх вӗрентӳ, Китайран тухнӑ пулсассӑн та вӑл, Китайра ҫуралнӑ пулсассӑн та вӑл питӗ ҫывӑх. Чӑнах та вӑл лӑпкӑлӑх, ҫав шухӑша пӗр ҫӗре пуҫтарма пултарни, вӑл кашни ҫынна, кашни чӑваша вӑл ҫав пек килӗшекен япала пулмалла. Ытти ҫынсемпе хутшӑнса, ҫав пек хӗрӳ сӑмахсем калаҫса ҫӳресе ҫав шалти вӑй-хӑвата сапалани мар вӑл. Уна кунта ӗнтӗ унӑн тӗп йӗрки да йӗркин тепӗрне ҫав шухӑша пуҫтарма тӑрӑшни. Тӑрӑшни. Кайран кирлӗ пулсассӑн вӑл, паллах, ӗнтӗ сирпӗтме те пултарать ҫав дао вӑй-хӑвачӗ. Кирлӗ пулсассӑн. Кирлӗ мар чухне ӑна пухас пулать, пытарас пулать, питех ытлашши кӑтартма кирлӗ мар, тен. Мӗн выртӑн пурнӑҫпа пурӑнмалла ӗнтӗ вӑл калӑпӑр чӑвашӑн. Мӗн хывӑнче Иван Яковлев туртса кӑларнӑ вӗт каюрана калӑпӑр. Шутлатӑп пыл. Тӗрӗсех мар, мӗнле пӗр нумай шавлапӑр чӑвашсем ҫапла вӗт. Тӗрӗссипе ӑшӑх наци юхӑмӗ ун чухне те кӑштах ӑшӑхлӑхӗ пулнӑ ун калӑпӑр. Ӗҫӗ малла каймасть, тӗрӗс. А ҫармӑссен калӑпӑр танлаштарсассӑн вӗсем лӑпкӑ халӑх, анчах та вӗсен калӑпӑр тӗн шайӗнче хӑйсен мӗнне, наци политикине, интересӗсене, хӑйсен наци философине калӑплама вӗсем никӗслеме пултараҫҫӗ пек туйӑнать мана. Ну, может, кунта ҫамек сӑлтав пур тата пирӗн чӑваш наци юхӑмӗ хавшак пулни. Паллах, ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ хӑй пӗччен хӑй ыйтӑвӗсене татса параймасть. Пурпӗрех кирлӗ урӑх пысӑк ҫавӑн пек цивилизацисемпе тейӗпӗр ӗнтӗ е культура тӗнчисемпе ҫывӑхланни, ҫыхӑну тытни. Эпир ниҫта та ҫыпӑҫаймастпӑр. Тӗрӗк тӗнчи, ну, унта эпир кӑштах пур пек ӗнтӗ. Ну, ҫапах та пӗтӗм чунӗпе, пӗтӗм ӳтпе унта эпир кӗрсе кайман унта. Финн-угор тӗнчипе пирӗн ҫыхӑнусем ну, ун пек, кун пек япӑх ӗнтӗ. Финн-угорсене илес пулсассӑн, вот вӗсен пур ҫам пек шавламасӑр, кӑшкӑрмасӑр, майпен хӑй ӗҫне тӑвакан пӗтӗм тӗнчери финн-угорсен конгресӗ. Пӗтӗм финн-угор халӑхӗсене пӗрлештерсе тӑраканни. Но вӗсен тата виҫӗ никам пӑхӑнман патшалӑх пур унта. Эстони, Венгри тата Финлянди. Вӗсем пулӑшса тӑраҫҫӗ та вӑй-хӑват. Вӑрманти халӑх тейӗпӗр. Ну, вӑрманти, вӑрманти мар, эпир те вӑрманти халӑх хамӑра калма пултаратпӑр. Вот вӗсем ҫав пек вӑй-хӑват пуҫтараҫҫӗ. Тӗрӗк тӗнчи вӑл пысӑк аслӑ тӗрӗк тӗнчи. Вӑл урӑх никӗс ҫинче калӑпӑр никӗсленнӗ. Унта чӑнах та вӗсем хӑйсем хушшинче ун пек кун пек тӗрлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ культура енӗпе, экономика енӗпе тата ытти енӗпе, политика енӗпе. Эпир унта пур унта кӑштах, но эпир каллех унта таҫта тӗрӗк тӗнчин, аслӑ тӗрӗк тӗнчин айккинче, таҫта хӗрринче, таҫта тӑратпӑр ӗнтӗ, шутланатпӑр унта. Анчах унта пӗтӗмпех эпир, тепӗр хут калатӑп, эпир унта кӗрсе кайман. Вот ҫавӑнпа та пирӗн вырӑс мӗнӗпе, ну, вырӑс культури, вырӑс патшалӑхӗ, вырӑс тӗнӗ тейӗпӗр ӗнтӗ, пысӑк витӗм пама тӑрӑшнӑ. Панӑ ӗнтӗ ҫав пек вӑйпа, хӑватпа, юнпа, темскерпе. Чӑваш чунне аркатма ӗнтӗ мен тума. Анчах эпир унта пур пек, каллех ҫав вӑхӑтрах ҫук пек. Вот ҫав пирӗн ниҫта та нихӑш менӗпе те эпир халь уйрӑм тӑракан халӑх. Ҫыхӑну ҫавӑн пек тупайман-ха. Вот уйрӑм тӑракан халӑх. Вӑл ӗнтӗ питӗ йывӑр. Вот ҫавӑнта наци идея тума май ҫук-и? Уйрӑм тӑракан халӑхран тата уйрӑм тӑракан ҫынран калӑпӑр. Пире ҫывӑх калӑпӑр халӑхсем пек шутлап та хам яланах шутланӑ. Халӗ Сербсем шутлат. Ну, сербсем ҫук вӗсем. Славянсем, православный халӑхсем. Ну, хӑйсем те вӗсем никама та кирлӗ мар. Вот унта пире чи ҫывӑххисем вӗсем кельтсем, значит, Ирландия, унта Шотландия, бретонсем унта, Уэльс. Вот вӗсем ҫав пек уйрӑм тӑракан, ҫав пек Индоевропа пӗтӗм тӗнчин темскерле катӑкӗ пек вӗсем унта пурӑнаҫҫӗ тӗрлӗ халӑхсем хушшинче. Францире, значит, урӑх унта вӗсене хӗстереҫҫӗ, французсем хӗстереҫҫӗ хӑйсемех. Англире, Аслӑ Британире, значит, вӗсене акӑлчан ҫыннисем хӗстереҫҫӗ. Вӗсем вот уйрӑм тӑракан, но вӗсем вӑй-хӑват тупнӑ, вӗсен тӗрлӗ майсем пур унта. Хӑйсен Мӗне халӑх тивӗҫне кӑтартмашкӑн. Ахальтен мар Ирланди литератури шутланать вӑл тӗнчере феномен, унта 4 Нобель преми лауреачӗ литературӑпа. Тата Джойс пур, тата унта пур унта Оскар Уайльд пур унта, тата ытти-ытти нумай менсем унта пур унта. Вот. Вот ҫав пек пысӑках мар халӑх, но анчах хоть тӗрлӗ пысӑк халӑхран нумайрах ҫав пек, ну, литература енӗпе кунта илепӗр пулсассӑн, вот ҫав пек пысӑк ҫыравҫӑсем ҫуратма пултарнӑ. Йывӑр самантсем килме пултараҫҫӗ чӑвашӑн малла. Кашни халӑхшӑн, кунта Раҫҫейре пурӑнакан хуть темле халӑхшӑн маншӑпа йывӑр самантсем пуҫланнӑ вӗсем. Ҫав хӑрушӑ саманасем ӗлӗкхисем таврӑнма пултараҫҫӗ чӑваш чӗлхине, мӗнне, культурине, мӗн. Ку хамӑртан килет. Хамӑр енчене хамӑра хамӑр пулӑшаймастпӑр, ирландецсем калашле, Шин Фейн енчене хамӑра хамӑр хӳтӗлейместпӗр. Ҫавӑн пек шӑпана эпир тивӗҫ ҫынсем, тивӗҫ халӑх пулса тӑратпӑр вара. Такамран унта пулӑшу кӗтмелли ҫук ӗнтӗ. Никам та пире пулӑшаяс ҫук кунта. Айтӑр ведь Ютран килнӗ. Ҫыхӑнусем мӗн тӑватӑр ведь-ха тӗнчене мӗне кӗмен? Ҫыхӑнусем кирлӗ, ҫыхӑнусем кирлӗ хӳтӗленме. Ҫыхӑнусем кирлӗ хӳтӗленме, шӑпах. Вӗсем кирлӗ хӳтӗленме. Енчен те кунта эс ҫак кӗтесре ларан, пӗччен ҫавӑн пек никампа та ҫыхӑнмасӑр вара пӗтет кунта, ҫак кӗтесрех пӗтет. Палӑртмалла, чӑваш пулнине тӗнчере палӑртмалла, пултарнӑ таран. Вот Шуйбир, чӑнах та, тӗнчере ҫав пек халӑх пур чӑвашсем, вӗсем уйрӑм халӑх, вӗсен ҫав пек чӗлхи, вӗсем ун пек, кун пек, ну, пӗтӗм ӑнлантарса пымалла. А ҫав Енчен те тӗнче ҫав халӑх пирки, чӑвашсем пирки ним те пӗлмест пулсассӑн, вара халӑх вӑл вилсессӗн те, унсӑрӑн ҫав тӗнчешӗн вӑл ним те мар вӑл. Никам та пӗлмест. Хӗрлӗ пулман ҫав. Хӗрлӗ кӗнекене кӗнӗ пек ӗнтӗ кӗрсе юлмалла тесе каласшӑн-тӑр. Уйрӑм ӳсентӑран-и? Эп каламастӑп хӗрлӗ кӗнекене пӗр хальлӗхе ун пекех мар пуль-ха хӗрлӗ кӗнекене кӗмешкӗн. Пур халь вот Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен чӗлхисен хӗрлӗ кӗнеки пур. Ну, хальлӗхе унта чӑваш чӗлхи унта ҫук. Унта пур, унта 60 яхӑн чӗлхе. Ну, вӗсем чӑваш чӗлхине хальлӗхе кӗртмен-ха унта. Ман шутпа, пурпӗрех ӗнтӗ авалхи ҫак чӑваш йӑли-йӗркипе, тӗнӗпе ҫав шухӑша тума ман шутпа май ҫук, ман шутпа. Ку ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ архаизм. Вот. Ҫав ял шухӑшлавӗпе ҫав шухӑша тума май ҫук, ман шутпа. Ну, хальхи вӑхӑт шайӗнче пулмалла шухӑшлав. А вот хальхи вӑхӑт шайӗнче пулмалла шухӑшлав. Японсене пӑхӑр, Атнер Петрович, пулса пырать вӗсен. Калӑпӑр, мӗн японец вӑл синтоизм храмне ҫӳреме пултарать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пулма пултарать православный урӑхла христианин калӑпӑр. Пирӗн, пирӗн киремет патне те ҫӳремеҫҫӗ. Шел пулин те, хальхи шухӑшлав шайне те ҫитеймен-ха хальхи. Эпир ҫавӑн пек халӑх, ниҫта та мар, ни унта та, ни кунта. Паллах, ӗнтӗ японецсем вӗсем пӗтӗм тӗнчипе ӑмӑртаҫҫӗ хӑйсен технологипе, хӑйсен шухӑшлавпа. Ну, авалхи йӗркене тытса параҫҫӗ, лайӑх. Никам та каламасть. А пирӗн вӑл та ҫук. Авалхи йӑла-йӗрке, чӑн-чӑнни. Ну, пур кӑштах унта, ун пек, кун пек хитрелетнӗ япаласем унта кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене ытти. Ну, вӑл чӑннипе ҫук-ха вӑл, мӗн, чунра ҫук-ха вӑл. Ҫав авалхи чӑваш шухӑшлавӗ, тӗнче курӑмӗ. Тӗнче халь вӑл пӗрре вӑл. Вӑл темскерле уйрӑм халӑхсенчен тӑрать паллах, уйрӑм патшалӑхсенчен тӑрать, а ҫав вӑхӑтрах ҫав ну, глобалистика теҫҫӗ. Мы вырӑнта кӗрсе карӑмӑр. Монdiализм теҫҫӗ. Эпир халь ҫавӑнта, ҫав тӗнчере пурӑнатпӑр. Эпир таҫта уйрӑм утрав ҫинче мар. Халь эпир ҫав тӗнчере пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫав тӗнче шӑв-шавӗ эпир ӑна илтместпӗр, илтесшӗн мар эпир ӑна. Пурпӗрех вӑл пирӗн хӑлхана вӑл кӗрсе каять вӑл. Ҫавна вот вӑл сиенлӗ ан пултӑр тесе чӑваш чунӗшӗн ӑна йӗркеллӗ тишкерсе кирлине унран илес пулать, кирлӗ маррине илмелле мар. Пирӗн сӑмах ҫӗре ҫитрӗ пулмалла. Апла. Юлашкинчен Атнер Петрович, мӗн каланӑ суннӑ пултӑр пирӗн телекуравҫӑсене? Мӗн каламалла? Ну, ман шутпа, ҫапах та тӗнчене, чӑваш тӗнчине е уйрӑм ҫынсене ҫав пек пайлама кирлӗ мар ӗнтӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗрлӗх, вӑл пулма пултарать нумай тӗслӗ, нумай хирӗҫӳллӗ, пысӑк е пӗчӗк ӑнлавсенчен. Ҫавӑнпа та вӑл уйрӑм ҫын та интереслӗ, Уйрӑм халӑх культури, ӳнерӗ, пурнӑҫӗ те интереслӗ тӗнчешӗн. Вӑл пӗр тӗслӗ мар, вӑл тӗрлӗ, питӗ тен, тулашӗнчен пӑхсассӑн тен вӑл хитрех те мар вӑл ҫавӑн пек, анчах та унта шалта тӗрлӗ ҫавӑн пек пуянлӑхӗсем, пахалӑхӗсем, сӑваплӑ япаласем пурах. Чӑвашӑн та пур, ман шутпа. Юрӗ, ҫана упрар эппин ҫав чӑвашлӑх мӗн пурин вӑрттӑнне. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.